Hi, ki ve dir, korek, bienveni dan mo nouvo channel, Koze Sahil. Depi enpe letan, mo ena lide fer sa e mo'nn koumanse enpe lor lot channel Sahil versus the World, me selman, sannla li pou enpe plis enn diferan lodians. Donk, mo panse li meyer ki mo koumans enn nouvo channel, kot isi mo pou ena zis bann koze, bann dialog e bann panse e what not, pli tar kav collaborate avek enn dimoun. Zordi, premie topik lor ki mo anvi koze, se seki bann plant inn aprann mwa lor building habits. Mo'nn koumans get into gardening kan mo dadi inn desede, parski li ti toultan ena lame ver, e mo rapel ki dan tipti mo ti ena enn pie goyav, e kan mo ti tipti, mo'nn mont lor la, mo'nn kas pie la, kouma dir, mo'nn mont lor la, mo'nn apandan, mo'nn sakouye, pie la inn kase, tousala. E depi, pie la inn sek, inn mor, inn derasine, pa ena pie goyav. E sa pie goyav la, sete mo dada ki ti plant li. E apre, kouma dir, mo dadi inn mor, mo'nn koumans enpe, mo'nn set myself to a quest pou rod enn pie goyav, e ti vinn enpe, kouma dir, enn obsesion pou seki konn mwa alepok. Kouma dir, kot mo ti pe ale, mo ti pe trouv pie goyav, parski mo ti pe anvi enn pie goyav. E finalman, mo'nn resi gagn enn pie goyav kot mo gran nani a Chemin Grenier. Lerla, sa se premie leson. Nou'nn pran pie goyav la, nou'nn met li dan box, nou'nn roule tre lwin, nou'nn fer bann stop on the way. Lerla kan nou'nn amenn li lakaz, be, so later inn fini sek net. Mo'nn plant li e apre de zour, tou so fey inn tonbe. Me mo pa'nn aret aroz li. Toulezour, mo ti pe aroz li enn tigit, enn tigit mem. E lerla toulezour, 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 tou so fey inn tonbe, ti res zis enn brindi koumsi. E apre enn sertin letan, to'nn koumans trouv bann ti fey pe koumans sorti e li'nn pouse. Donk, sa se premie leson ki sa pie goyav la inn montre mwa, se ke parfwa, mem si to pa pe trouv okenn rezilta a la sirfas, be se akoz ena bann rasinn ki pe forme anba later ki to pa pe trouve, me to bizin kontign donn to zefor tigit, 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 tigit. E pou ariv enn ler, to pou trouv zefor la. Aster, vinn lor deziem pwin, lor, si nou pran analozi ki zefor ve dir delo, me kan to pe build enn habit, to pa kav nek, kouma dir, esey fer tro extra enn sel kout, apre to avoy fer fout, dizon, pandan enn semenn. Mo donn twa enn lexanp. Fer kouma dir, to'nn plant enn plant, e to dir ar mwa, be to kone, zordi dimans, les mo aroz li avek enn galon delo. Lerla mo pena pou aroz li pou enn semenn net. To plant pou mor. Li pou mor nwaye, parski to bizin fer li tigit, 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 pou li kav absorb sa delo la. Me to osi parey. To pa kav dir, dizon, to ena anvi workout, to dir, "We, be mo mari workout net enn zour, lerla mo pena pou workout pandan prosin mwa." Li pa mars koumsa, parski to pa pe donn to lekor letan pou li absorb tou sa bann zefor ki to'nn fer la. E sa se enn zafer ki extra inportan. Donk, kan to pe set out to start a new habit, to plant ankor tipti, li bizin tigit delo, tigit, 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 consistently toulezour. Ou ena plant, sa si li depann plant, parey kouma li depann habits. Ena plant, kouma dir, to kav afford sak de zour to aroz li. Be ena habit to kav fer li sak de zour pou koumanse. Trwaziem leson ki bann plant inn aprann mwa, se bann move zerb. Donk, bann move zerb, li pa bann bad habits, hein. Bann move zerb, se bann kiksoz ki otour to good habit, me ki tir lenerzi depi ladan la. Donk, enn plant, kan to plant li dan later, be, to ena anvi, dizon, mwa, mo ena anvi sa pie goyav la, mwa. Me ariv enn sertin tan, to koumans trouv enn bann lerb pe koumans pouse, e sa li enn problem. Si kouma to les li ale, ale, lerb la, be, li pe tir lenerzi depi dan sa pie goyav ki to'nn plante la. Ki mwa mo'nn plante, by the way. Me li tir lenerzi depi sa, e lerla, pie goyav la, li tarde pou li pouse, swa, kouma dir, li kapav parazit li net. Li kapav atir bann bebet, tousala. Donk, to bizin ras move lerb la. E parey, kan to pe desid pou build enn habit, e ki to ena koumsi tou otour de sa habit la, be pou ena bann move zerb ki pou koumanse. Parski kan to fek koumanse, to desid fer enn habit, dizon, ale, we, zordi mo koumans diet la. Pi to ena mari motivasion, be parey, to motivasion, li, kouma dir, kan to ena mari motivasion, to mari serye, se to later clean net la, pena okenn move zerb. Me avek letan, to gagn bann ti move zerb ki pou vini. Par exanp, to kapav ena dan to group kamarad, sipa enn la pou dir twa, "E we, nou al manz enn zafer, tousala." Swa, kouma dir, lakaz mem, to kapav koumans trouv bann sokola, to koumans trouv bann lezot zafer, to al dan sipermarse, to trouv sa, to gagn anvi aste, swa enn kikenn dan to fami inn fini aste sa lakaz, li mari tantan, be li vinn difisil pou, kouma dir, to focus lor to habit, kan to ena sa bann lezot move zerb ki pe tir lenerzi ladan la. Donk, to pe rann to lavi boukou pli difisil pou to kontign dan sa habit la. Donk, seki to bizin fer, se, tan ki posib, esey gard to later prop net. To esey fer to anvironnman conducive a seki to pe rod fer. Donk, li pou bizin to obzerve bien, be, ki bann kiksoz ki kapav pe blok mwa an se moman, ek sa li bizin enn sertin nivo awareness. Katriem e dernie leson ki bann plant inn aprann mwa, se accountability. Kan to pe pran enn plant e, kouma dir, to pe pran responsabilite de sa, be enn plant se enn lavi, ok? Si to pa aroz li, si to pa pran li kont, be li pou mor. E parey pou, kouma dir, kan to desid pou fer enn habit, be to bizin enn sertin nivo accountability to that. E accountability la, li pa vinn a enn lot dimoun, li vinn a tomem. Parski kan to desid aste sa plant la, to ti ena enn vizion antet, kan to ti ena enn frwi antet, swa enn fler, swa kouma li zis zoli, me to ti ena sa antet kan to aste li, swa kan to plant li, to ti ena sa antet. Parey, kan to koumans pou fer enn habit, sete parski to deside ki, vwala, mo ena enn vizion pou momem, ki mo anvi ariv enn sertin nivo, mo anvi mo lekor paret koumsa, mo anvi mo rezilta koumsa. Kouma dir, to ti ena enn vizion pou tomem, e sa vizion pou twa la, se samem commitment ki to bizin ena, samem to bizin accountable to that vision of yourself. Donk, to pans sa dimoun dan lefitir la, wi, to lev to latet, to get li, apre to travay, kouma dir, pou li, pou ki enn zour, demin, to remersie tomem ki mo'nn fer zefor la. Dime, kan mo pe kas enn goyav, mo pe manze, me mo pou kone se akoz mo pa'nn les pie la tonbe. Mo'nn aroz li, mem kan pa ti ena okenn fey. E ki tigit tigit, mo'nn aroz li toulezour kan li bizin delo, mo'nn met so bann konpos, mo'nn met tou bann zafer ki li bizin. Kan inn gagn bann move lerb, mo'nn tir li, mo'nn gard so later prop. Kan li'nn gagn bebet, mo'nn met medsinn pou, mo'nn met pwazon, non? Mo'nn met pwazon pou touy bebet la. Mwa, medsinn, li ti pou fer li pli bien. Me mo met medsinn pou touy bann bebet la, e kan mo pe manz sa fri la, be ena tousala deryer sa. Be parey to osi, dime kan to pe gagn fri de to bann zefor, be twa to pou kone ki ti ena tousala par deryer sa. E sa, li enn mari satisfaksion, hein. Be vwala, sa se premie video lor sa channel la. E nou'nn koz lor pa les to habit tonbe, mem si koumadir to pa pe trouv rezilta o debi. Deziem, se consistency. Tigit, tigit, toulezour, li vo boukou plis ki to fer enn gran pa enn sel zour, apre to pa travay ditou pandan enn semenn ou enn mwa. Trwaziem zafer, se to bizin dres to lanvironnman otour to habit pou li pa pran boukou zefor de ta par pou to focus ladan. E dernie zafer, se to bizin accountable a sa vizion ki to ti ena pou tomem la dan lefitir. E mo espere, koumadir, zot inn apresie. E rapel ki okenn zefor ki to fer, pa al dan vid. Se man. Ciao.